Assalamualaikum. Assalamualaikum. Eh, orang mana ya? Eh, gua duduk be dulu dah. Apa sih lagi geroan be? Eh, lagi si bocah. Lagi lu gua panggil orang keluar keluar. Lu nungguin be di mari rumah. Dulu dulu dah dulu. Ini apaan ini? Buset, sebatang gua gede banget lagi. Dan gitu apa, BG. Ini rokok gua tua-tuanya nih berharga banget bagi pengangguran mah. Kagak, kagak. No, rokok mah begini tuh. Banyak ya rokok ya. Gua minum korek aja gua mah. Cet. Udah gua sebatang minjem lagi. Yang namanya udah gablek. Ya asal jangan diakuin baik kalau kita mah. Orang ntar lu balikin dah. Ada perlu apa di sini? Orang mau silaturahmi ya nggak bawa orang boleh buat nerima tamu sih. Bukan begitu, lu kan tahu gua kalau sini minjem duit. Jangan begitu apa. Tapi ngomong-ngomong udah gajian ya. Iya, jangan ditanya itu mah. Mau berapa emang, mau berapa? Bentar, bentar, bentar pas mau balik bagi ya. Gua bagi lu minjem, gua bagi gua goblok. Pakai dulu, besok ganti. Pakai mah ada. Eh dulu lah. Ganti. Ganti. Lu gawe kagak apa kagak? Eh, Urusan rezeki mah ada baik. Kita udah tahu datangnya dari mana. Ya begitunya sih betul. Cuman kan ya khawatir juga kita. Ya iya, timbang megang duit cepet doang bagi dikhawatirin. Buset, gua kata mah banyak kali minjem Orang ya. cepet doang buat besok ngancong. Terus bagaimana ini urusannya? Urusan apaan? Lu udah gawe belum? Belum, gua masih jedok we di rumah. Saban hari rebahan we. Lu ngopi dulu dah, lu udah ngopi belum sih? Belum, ini seduhin apa namanya ada tamu. Kayak orang nerima bener tamu kayak gua. Ya tungguin dulu, gua ambilin dulu nanti kulkas. Ya ambilin dah. Ya. Udah cakep juga ya. Tuh tuh tuh, lantas baik kan, korek kamu udah ambil. Ya, gua ketik juga nih bocah. Awas ya, awas ya, korek gua jangan ambil ya, jangan ambil. Siap deh, beres deh pokoknya. Ntar mah kalau orang nggak meleng bukan duit ini gua mau korek ke bagus. Ini kopi nih. Tuh. Ah, dulu dulu. Ah, lumayan pantas dah sedotan. Bocah miskin, gula-gula gue baik. Ih, dari mana? Lah, stok gue mah banyak, pegawai. Tenggorokan gua belum pernah jajarin model begini kopi. Tenggorokan miskin ini mah. Jangan ngomongin miskin, itu harga Ya. diri, itu sama-sama aja lu nginjek harga diri gua. Ya, Ini gua nyebut buset. miskin dah. Lu jajarin dulu dong, coba. Enak gak tuh kopi? Kalau harus tagihan, Baru dah gua jajarin dulu. Set. Sudah. Kata kokok gue dipakai sedotan. Ini bawa nyobek doang. Oh iya, malu-malu pantas emang sih. Set, set, dulu. Dulu, dulu. Minum air putih. Enak juga kopi ya. Ini kan kopi bukan air putih. Enak ini. Ini kopi mahal. Eh, Eh, gua mau udah gaplok beli ini. Nggak punya duit. ya gua mah jangan ditanya. Lu kesini emang mau ngapain sih? Mau silaturahmi baik gua mah. Silaturahmi mulu, paling minjem duit lu. Jangan begitu apa? Kalau dah lu ngomong-ngomong kena corona ora ini. Gua ngeri juga ini, gua naik dulu dah. Gua ngeri juga ini. Ya ora, lagi corona mano. Mertuanya Bang Kocok, orang belor. Yang mana sih? Lono rumahnya di keturunan. Buset, tolol banget sih lu. Itu mah corona, bukan corona. Lah, Bego. emang penyakit yang lagi booming kayak mertuanya sama. Ya itu mah corona. Corona sama corona beda, ada P sama K. Ya gua mau mengingat ono bae mertuanya Bang Kocok. Lagi orang miskin lagi lagi ah susah sih ngatanya sama lu mah. Lagian tubuh orang miskin mah orang masuk. Corona-coronaan penyakit orang miskin mah nih, cikaan, ampek, klanti, kueni. Tuh, penyakit orang dulu. Orang masuk corona mah. Apaan lu kata? Kueni. Iya. Kueni mah temennya bacang. Lah itu yang ada nana di jempol kaki. Itu mah kuean. Oh, kuean. Eh, Gua mah inget ah, kueni bae, gua mah langsung nyebut bae, gua mah. apa lagi dogol banget sih jadi bocah? Ya namanya orang lupa-lupa dikit mah wajar. Ya seenggaknya, babe lupa lu. Eh, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Orang kata jangan pada kumpul, lagi kumpul baik kan lagi banyak penyakit. Kopi dulu kita mah. Ah, lah ini siapa ngopi begini gaya juga? Mana rasanya pulen? Ya boleh jadi. Kopi Gaya. orang kaya. Enak, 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 enak. Iya, emang kayak. Kalau dia tuh ngopi begini orang tapi pantas. Kalau gue bukan gaya ya enggak ya. Ya kan kita makan. Cuman bener baru datang lagi nyeruput-nyeruput kopi orang, orang sopan. Jadi daripada kopi dianggurin, mending gua sedot ya kak? Ya. Kalau kita mapan ya setara dah tuh levelnya. Kalau kita mah cocok. Kalau dia mau orang tapi pantas dia begini. Ya, gitu apa gue diremehin banget atau gue gablek gawean. Bukannya diremehin saudara. Iya. Saudara mau megang kopi begini juga orang pantas dilihat kalau kita biasa nongkrong di kafe kan berdua ya kak? Ya, lu kan di warkop tuh. Lu kan gue begini. Cocok gua dia, lu mah jangan dah. Ngomong lo mau bungkus kagak nih kopi? Jangan. Jangan. Mending dia suruh gua balik. Bawa balik. Gua mah ya begini mah sama sehari Ya, ketemu. ada ya kita, gue lupa ya. Ada ya. Kalau dia tuh Lu mau bungkus? Boleh. Jangan besok be take be deh bawa ke rumah. Ya elah gaya-gaya bahaya sih bahasa itu. Tahu. Kalau mau mau, ora-ora. Gua Iya. bungkus ini. Jangan, jangan Gimana? sekarang. Sekarang baik. Ntar pas balik tinggal bawa jadi orang tak malu. Besok ah orang masih ada lu masa gue bawa gue panggul-panggul. Main sama kita masih makin malu. Iya. Nih, gue bilangin ya, stok gue mau begini banyak. Banyak lah dia ya. Iya. Buset. Di rumah apaan? Kopi tubruk. Ya. Kalau ada mau apa? Teh celup yang disaring dulu tuh. Lah bener itu dia mah. Iya. Emang begitu lagunya. Ya paham gue mah lu udah ketahuan lu bos, lu anak lurah lah. Gue mah orang orang punya orang gablek duit. Gawe ya orang gue mah. Abis lu bagaimana? Asal gua ajak gawe orang mau. Asal dia ajak gawe ada bae alasan. Lu Alasannya mau begini gimana? kan Jo dia mah. Leng, lu di mana? Gua aja gawe nih. Di pan gawe gua rebahan. Ya, rebahan mah lagu rebahan lama. mah ya. Buset. Ya. Orang bakal dapet rezeki. Kalau diajak gawe mau. Iya. Lu mah kan ketahuan tinggal angkop-angkop, bapak lu teken kontrak. Anaknya dapet, dan lu mah lurah. Ya kalau lu mau begitu gantiin gua jadi anak lurah ya enggak? Anak legek di rumah. Iya, tinggal boleh jadi tuh. Tinggal teken sama bapak gua. Iya. Langsung dapet duit gua mah. Ya, bapak gua pejabat. Iya. Ya. Terus dulu kita. Demen banget ini kalau begini gua tapi. Kayaknya gua merasa tersingkirkan banget duduk bertiga sama anak lurah sama bos. Ya bukannya begitu, ini kan masukan aja. Tapi kalau main sama kita mah nggak apa-apa, santai-santai aja, nggak usah mikirin duit. Iya. Kalau lagi emang ada kita bagi. Tenang aja situ mah. Ini dari tadi gue lihat dari gue jalan sono lu kongka-kongko berdua dong enak banget. Lagi ngomongin apa sih? Ora, mulanya gini, Jo. Dia spesifik sini kan ya. Heeh. Taunya minjem duit cepet sama kita. Uji buset. Lu kemarin minjem sama gue belum lu ganti, Iya. lu minjem sama orang. Oh, iya, Lu Jo. gimana sih? Lu kemarin minjem. Jangan disebut. Dulu, Lu kalau buat gali lubang tutup lubang mah ya orang bakal ketutup. Dulu. Ini bagaimana nanti ganti duit gua udah gua kasih cepet. Lu minjem lagi sama lu. Lah udah pinjem tadi gua kasih. Lu kasih. Ya, buset. Buset, buset. Lu jangan begitu apa? Lu kan yang sama gue belum lu ganti. Ya, bagaimana ini mulanya gua? Besok, besok, besok. Besok Jangan. ya gua cicil. Coba lu kemarin udah gue tagih berapa kali? Basak besok, basak besok. Sampai lendes mulut gue ngomong. Basak besok baik. Ya, sariawan itu mulut. Tahu gue udah empat banget. Besok-besok. Saban ke rumah. Nih, besok-besok gua bilangin ya. Besok-besok mak, bocah miskin begini mau pantas dari pinjemin lagi dah. Bukannya masalahnya miskin, dia kan teman kita juga. Iya. Kalau datang ke rumah, Mbak, alamnya ada, ada. Terus? Gue tanya, lu mau ngapain kemari? Biasa, biasa mulu. Biasa doang ya. Kantong gue dirogoh-rogoh mulu. Kalau orang begini dah, kalau tepok tepok tepok. Iya. Supaya tahu dompet kita tebel apa kagak nih. Gitu. Padahal mah gue, dia kan tahu orang kerja emang karena bapak gue aja ya Iya. kan. Ya. Udah besok-besok kita main berdua ya. Iya. Tapi kesian juga kalau berdua. Iya. Kita kayak orang bego. Teler berdua, apa Masih berdua? mau gua ajak main kagak lo? Ya mau, kayaknya gua tersingkirkan banget sih. Ya bukannya begitu. Habisnya sih begitu. lu tau gak tadi? Dia bawa rokok sebatang. Gua kasih rokok yang banyak kan. Korek gua mau diambil juga. Jangan begitu apa bawa rokok sebatang, bawa sebatang. Gua kan tahu lu punya rokok itu sebungkus. Iya. Lu taruh asal di sebatang. Bujuk, juk, buset. Nih gua rogoh nih kalau lu percaya mah tuh. Ya bujuk buset, lu lihat tuh duitnya. Ya, 2 ribuan dua. 2.000. Ini mau buat ngopi di warkop. Ya, buat besok. Apa kali 1.000? Tar lu, tapi kan gue tahu tabiatnya dia. Iya. Emang setiap di tongkrongan begitu. Orang di tongkrongan sini, orang di tongkrongan sono, bawa sebatang. Paling ada rokok sebungkus. Paling juga dia paling banyak buat juga megang duit 6.000. Jangan begitu apa? Kayaknya gua disebut-sebut Ya. dulu. Ya, bukan disebut-sebut mulu, saudara. Lah kan emang udah ketahuan banget dari sono, dari sini begitu mulu. Lah kan gue paham. Iya betul juga sih emang. Itu udah taker dah sama gua yang model-model begitu banyak. Bukan lu doang, ini mah bukan ngejelek-jelekin ya, emang udah taker. Ki, gue mau minta maaf dah secara pribadi kalau emang gue ngerepotin lu pada, namanya kamu susah gawe orang. Ini mah orang ngerepotin. Iya. Tapi lu tahu kan tuh sebenarnya mah tujuan gua kesini mau pada bilang-bilangin lu pada. Apa? Jangan pada nongkrong baik. Ini mah dari baba gua juga. Kan baba gua, lu tahu baba gua lurah, disuruh koordinir orang-orang kampung sini. Ah, Emang keadaan lagi rentan, lu jangan pada ngayap baik. Diem-diem di rumah. Emang apa salahnya sih? Dikit-dikit main, dikit-dikit main. Ntar juga kalau udah keadaan udah baik mah, lu main-main baik, ora ada yang larang. Takutnya lu ditarik am polisi. Itu perintah bapak lu gitu. Iya, itu juga kan anjuran dari pusat. Kagak, tadi kan emang gua awalnya lagi nonton TV baik kan nyedok baik tuh. Ada baik bocah miskin itu nggak nyampe-nyampe gua baik. Miskin lagi. Jangan disebut. Ah. Iya. Ini memang udah dianjurin. Pemerintah juga kita ikutin aja deh dulu ya. Iya, Ntar siap. juga kalau udah itu mah main-main aja, nggak ada masalah. Ini memang keadaan lagi begini, lu biar pada nauin. Bukannya apa, ini mah sebagai teman juga kita sayang Iya ya. betul juga sih masukan lu itu. Besok-besok jangan nyamperin gua dulu ya. Beres deh. Iya, kalau emang tahun lalu ini jangan nyampe. Ah, itu lagi aja sebut. Eh dia, lu lagi dibilangin pada nongkrong sini lu. Bader banget dibilangin ah. Bubar gak lu? Bubar gak? Bubar gak lu? Ayo, bubar gak lu? Bubar gak lu? Bubar gak lu?